Oh dear Lord. Umavambane molweni family, molweni akuwe mavambane. Siyabulisa ebusuku ngegama lika Jesu. Good evening family, Lebohang. Good evening Lebohang. In the name of Jesus. Uphathiswa 12 molweni bangcwele. Molo nawe. Usilingene zondi evening nakuwe, my child of God, mayibonga mfundisi nebandla. Sikubonile. Greetings family, dumelang olwethu, uThami. Greetings, have a precious way. Greetings mfundisi nabazalwane. Kwakhanya sifungo, greetings. Asanda, I'm here. Siyakubona. Greetings family, ulitha. Sawubona pastor uphindile. Abrams, siyanibulisa ebusuku ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thina sesingenile ku live, benicela simshare live on our WhatsApp groups and statuses in the name of Jesus. Uthabisile uthi molweni tata umfundisi seKapa. Bayabulisa eKapstad, eKapa lodumo. Nawo sisithabisile ndiyambona uyashare, nophathisa usharile pha, no child of God usharile, nophindile washare. Wena ulindeni ungashare, ulindeni ngegama lika Jesu. Ubaba lwaDyusha, amen tata. Ifamily waDyusha ndayibona ilapha namhlanje. Dumelang. Siyanibulisa uMamCirha ngegama lika Jesu. Molweni tata. Miss A, good evening bazalwane. Uzakey. Zakey molweni bangcwele. Siyabulisa kuZakey, uMazet. Molo pastor ndise Witbank. Witbank iphi isempumalanga ne? Witbank isempumalanga ndicinga njalo. Yeah. Namhlanje ke saba ne guest speaker kushumayela omnye umuntu akuzoshumayela mina. Uzixhorhile Luphindo. Molweni mfundisi nabazalwane, yabulisa in the name of Jesus. In the name of Jesus nathi siyabulisa. Ndicela ke benivula umthandazo. Ndicela benivula umthandazo. Ndiyambona umfundisi pha uyabulisa ngegama lenkosi uJesu. uNM Mhlekwa, Pastor Mhlekwa. Welcome man of God. God bless you for tuning in the name of Jesus. Bulisile nosiwe. Father, in the name of Jesus, siyathandaza ebusuku. Thixo wethu namandla onke ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyakuthanda moyingcwele, siyakholwa nguwe wedwa owalenga esiphambanweni Nkosi uJesu kuze ngawe sisinde, sifumane ukuphila, sifumane ubomi obungunaphakade. Yiyo lonto namhlanje silapha sizobonga, sizodumisa igama lakho, sizothi umhlungcwele uyakhazimula, ufanele ubongwa nokuphakanyiswa. Nasebusuku Nkosi, thatha indawo yakho njengoNkulunkulu, lawule kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ndiyathandaza Thixo wami ongcwele, uNkulunkulu onamandla, umlilo wakho mawugcwale apha kule platform. Amandla kaMoya Ngcwele mawagcwale kule platform namhlanje sikhonzise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ndiyathandaza, ndivala lonke uhlobo lemimoya, iziphatha amandla zamazwe egameni lika Jesu, amadimona operator in our communities, kwindawo esihlala kuzo nakwindawo esibukele sikuzo. Baba ndithumela umlilo ongacimiyo, mlilo kaMoya Ngcwele egameni lika Jesu. Umprofeti uElijah ithi iBhayibhile wanyukela phezulu entabeni wabiza umlilo, isitha esasiyom-attacker sadestroy ngumlilo kaMoya Ngcwele. Baba ndiyathandaza, nami ndibiza umlilo phezulu ezulwini, uyehla zonke enemies of God zingene emadangatyeni omlilo, nditsho nabathakathi
uNkulunkulu onamandla abasebenza nge-social media, amadimoni asebenza nge-social media, ngegama likaJesu awakwazi u-operator namhlanje. Siyawabinda in the spiritual world ngegama likaJesu. I-connection, i-system aba-operator ngayo egameni likaJesu, ndi-destroy i-camera abazama usibuka kuzo, ama-stream TV, iifowuni zabo ziyaphasalaka ziwa phansi. Abakwazi u-operator whatever mission uSatan abanike wona namadimoni Nkosi, ayikwazi bingaphumelela kule ndawo. There is atmosphere of glory ngegama likaJesu. Where there is God there is glory, where there is God there is light, there is peace, there is fire egameni likaJesu. Ubumnyama namadimoni ento zonke zobumnyama ziyapakisha zihambe. Baba, nasebusuku siyathandaza, khonza nathi namhlanje, kukhonzeke imessage namhlanje evela kuwe enhlizweni. Abantu bakho bancedakale, bakheke in the mighty name of Jesus. Baphiliswe ngamandla ezwi, baphiliswe ukuthetha kwakho nesicaka sakho Nkosi esizawuma kule platform and share the word of God. Baba, ndiyathandaza, abantu mabaphiliswe bancedakale bonke ngalo igama likaJesu. Nabaqala ungena i-anointing kaMoya Ngcwele yababamba yabaphilisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Thank you Lord, in Jesus name, amen. Abalethi siyabulisa egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Sesikhona in the name of Jesus. Ankosho u-2025 baninzi abazalwane uSathane abadestroy ngoDisemba. Ndithe xa ndizama ujonga mninzi umzalwane oye wawa ngoDisemba. Even alapha ku-TikTok baninzi abazalwane uSathane wabashaya bawa apha ngoDisemba. Abanye kunzima noba babuye, abanye bafuna ubuya but bayoyika. Abanye kunzima ukuhlambulula. Bendiyihlelele lento ndimane ndiyijonga ndiyizulisela, but ndiyanotice ukuthi mninzi lo December caba ubu very strong for abantu abaninzi. Andiyazi kodwa ke mninzi uSathana umuntu amshaye kakhulu lo December esisuka kuwo, and as a result most yabantu akababikho right. Most yabazalwane abakaphenduki, abanye abakahlambululi, and idanger yokuwa ubuye but ungahlambululi, ungahlali phansi uhlambulule. Kama ndiyichaze lento, ukuba uSathane namhlanje intoni date nanoba intoni date namhlanje, if nale date namhlanje uSathane kunesono andibethe ngaso ngo-2026, ndize ndingasihlambululi eso sono, ndithule ndingathethi, ndiqhubekeke nempilo, pretending ngathi yonke into iright, ndibheke phambili, ndizomkhonza unyaka wonke ndingamva kakuhle uThixo. Believe me, umzalwane ongahlambululiyo ukuthetha isono, ihlazo uSathane akwenzise lona, xa ungalithethi ungalihlambululi, ukhonza kabuhlungu uNkulunkulu. Iimessage ezininzi ungaze kude kube ngathi kushunyelwa ngawe, kanti akushunyelwa ngawe. Qha uMoya Ngcwele uyakuzama ukuhlangula, uyakugqogqa, uyakuzama ngandlela zonke. So mninzi umuntu owe lo December. Mninzi umuntu owe lo December. Andiyazi kodwa ndiyayiva, ndiyayibona, ndibone unyaka usaqala ukuthi mninzi umuntu oweleyo ngoDisemba uSathane abashayileyo ngegama likaJesu. Ndicela ukunikeza le advice for free. It's for your own benefit. It's for your own benefit. Mna by the grace of God andisenanto indidonsayo kuDisemba. Ndayithatha serious decision yokusindiswa nokuhamba noNkulunkulu. There are serious covenants endazenza noMoya Ngcwele ezindenza ngiqomba noba i-option yokuwa ingavela soze ndiyithathe. I rather die ndisatsho nakuNkulunkulu ndatsho. Ndathi xa kuvela ichance yoba ndiwe ndohlukane naye, ndicela lo mini beyimini yoba andithathe ndimke ndiyohlala naye ezulwini kunoba ndibuyele back ezweni, because uSathane ndiyamazi uyanizonda. Mamela apha ke mzalwane wami, nansi i-advice. Ndifuna advice umzalwane, mhlambi le nto yokuhlambulula, to confess your sin uSathane akushaye ngaso, uzibona ingathi uyahlazeka. Anjalo amadimoni, xa uzohlambulula athi amadimoni uyazihlaza.
isizathu soba lithi uyazihlazela demon lifuna ukubamba, lifuna uba in control of your life, in control of your salvation. Bazalwane, there is order in the church. Ibandla likaKristu, uKristu wabeka abantu ekuthiwa zii-leaders, abapostile, abavangeli, abaprofeti, abefundisi nabelusi. Aba bantu abanikeza iduty, umsebenzi, responsibility yokuthi bagade izimvu bazoluse ngezwi, ngokushumayela nangokufundisa. So ke ukuhlambulula umuntu, uhlambulula kuNkulunkulu, kuMoya Oyingcwele, ube honest xa uhlambula kuMoya Oyingcwele. Number 2, uyohlambulula kumfundisi, uhlale phansi nomfundisi umcele ecaleni, mfundisi ndiye ndalimala apha, ndalimala ngolhlobo nolhlobo. So xa uhlambulula, abantu abaninzi abayazi ipower yenhlambululo. Xa uhlambulula wenza lento kuthiwa yi-self deliverance, uyazikhulula kwii-powers zemimoya ibekubambile, because bazalwane xa isono xa usenza susibungenwe ngumoya ukusenza. There is a spirit esingene kuwe sakwenzisa esasono. So ukuze ube delivered, you have to confess. After you are confess, you have to repent. Kuthini urepenta? Kukusishiya isono esi ogqiba ukusihlambulula. Ukuba uye wahlambulula kuMoya Oyingcwele waya kumfundisa ukagqiba uhlambulula, that's why usafila guilty xa kushunyayelwa. That's why usafila guilty xa kuchatshazelwe esasono wasenza, noba wathandaza wahlambulula kuMoya Oyingcwele. But xa kushunyayelwa kuthethwa ngesasono siyakuchaphazela. Nawe uyeva apha entliziyweni ukuba yeyi, utheni xa kuthethwa ngale nto kodwa ndathandaza ndafasta? It's because yabona, it's because awukayi uyohlala phansi uhlambulule. Nangu omnye phaya sithi bashumayela ngathi abo. Hayi ke yabona, kumfundisi onjalo ke andimazi. Mna ndithetha ivangeli straight, intsindiso. Umfundisi oshumayela ngeenhlambulo zabantu nangento zabantu andimazi. Andimani noba njani, mandithi njani, andimazi uba watrainwa ngubani, usetyenziswa ngowuphi umoya. Andingendawo ko-those type kolu hlobo labefundisi. Sendithetha ke mna ke according to scripture, according to abantu bevangeli bentsindiso yamanyani. Andithethi ngomdlalo wentsindiso, andithethi ngomdlalo. Ikhona uboma kuyadlalwa apha, yebo, umuntu xa khona indawo ekudlalwa kuzo. But xa ungumzalwane osindiswe manyani, nyani, nomfundisi esindiswe manyani, akayenzi into ohamba ehlushumayela ngenhlambululo yomnye umzalwane okanye yomnye umuntu. But bazalwane, ndifuna ukuchazela le nto, intsindiso yakho izoba slow, uzocotha entsindisweni yakho if awuhlambululi. Very important ukuhlambulula. Ungathi ndingumama ndimdala ngenhlambululo, uyahlambulula. There is order in the church. Ungathi hayi ndingutata ndimdala ngenhlambule, uyahlambulula. Nditsho nami ngondingumfundisi, xa ndingekho right ndiyahlambulula, ndihlale phansi ndithi mfundisi wami ndonile apha kule ndawo, futhi ndisithethe ngobunjalo baso isono eso Satan andijobhe ngaso. Because kushumayeleka kabuhlungu, kunzima ukushumayela against isono sokujola ujola, unless uqaqadekile ngokwesiXhosa, unless isazela sakho unembeza watshiswa ngentsimbi. According to izwi kaNkulunkulu ukuthi umuntu onjalo unembeza wakhe, inhliziyo yakhe yatshiswa ngentsimbi, akasenasazela, uyakwazi unepulpit. Yabazalwane, ebandleni xa kuphilwa ngcwele kunzima kwa ukuma epulpit ushumayela okanye uhlabelele okanye uyofakaza umepower. Because ngeli xesha uthetha uthi uMoya Oyingcwele uyaxoka. Uba ngathetha athi uMoya Oyingcwele uyaxoka. Uba ngathetha uMoya Oyingcwele athi uyaxoka, ume endaweni engcwele ndiyaxoka. Noba ungaya kuFacebook, uFacebook yipulpit. Noba ungaya kuTikTok, uTikTok yipulpit. The minute usima noba kukweyiphi platform uthethe, you do not fear God. Ungumntu ongamoyiki uThixo, ungumntu ongenayo inhliziyo yokumesaba nokuzithoba uNkulunkulu. Very important ukuhlambulula bazalwane nokuphenduka. Lento ayingoba ungubani, noba ungumfundisi. Umfundisi uyahlambulula, uyahlambulula umfundisi, uyahlambulula umpostile, uyahlambulula umprofeti, uyahlambulula umvangeli, uyahlambulula uteacher of the word. No matter uNkulunkulu sekuphakamise kangakanani, xa ungekho right uyahlambulula uphenduke, because akekho umuntu above scripture. Understand? Akekho umuntu ongaphezulu kwezi, nditsho even nami. And noba umuntu ungumfundisi ngumzalwane, njengoba ndingumfundisi ndingumzalwane. You understand?
ndingumzalwane. Ubuzalwane afuneka bubulawe ngumsebenzi uThixo andinikeze wona, yoba I am a pastor so I cannot ba ndihlambulule, I am a pastor nokwazi. Ayikho loo nto, ayonsindiso le. Insindiso ukuyigcina ngobungcwele futhi namandla, kuyahlanjululwa. Wonke uqala etop ubheke ezantsi uyotsho kuSunday school, wonke umuntu uyahlambulula. Xa ke ebandleni sele kusithiwa ke ngoku umfundisi uyayithatha inhlambululo awushumayela ngayo ebandleni, suzibe seyikhona ke ngoku ingxaki phaa kuyo inkokheli, which means iproblem iphaa kwinkokheli. Umzalwane wenze kakuhle ngoyakho umfundisi ayohlambulula le nto emphazamisayo. Okwesibini bazalwane, mandisose ndiyichaza, maybe umzekelo, mandenze umzekelo, ushumayela omnye utata namhlanje. Umzekelo, hayi mzalwane, umzekelo phazamisile lo mntana. Umzekelo, yegama likaYesu. Umzekelo, aze kum umzalwane azohlambula athi, mfundisi, hey ndine problem. Ndintoni iproblem anayo? Hey ndinomoya obu-lesbian, you understand? Yabo, ndinomoya wobu-lesbian kanye nomoya wobu-gay, yayibo. So njengoba nalo moya wobu-gay, hey mfundisi, hayi nama ndiyazi lo moya wandiqala ndisemncinci njalo njalo. Ichaza uhlaza idemon, ukhuphe elidemon. Njengoba ukhuphe elidemon uthetha ngalo, lichaza indlela eli-attacker nelikubamba ngayo. Athi xa igqiba ke ngohlambulula ke ngolo mzalwane, umsebenzi kamfundisi kukumthandazela, ambeke isandla, amthandazele, am-advise ukuthi fambe enze ntoni, whether kune-fasting efuneka uyenzile okanye nomthandazo efuneka uwenzile kanye njalo njalo. Kodwa depend ukuthi umoya ingcwele instructor kanjani umfundisi wakho. Emveni koko umfundisi yena ngokwakhe angakwazi unotice nobana njengoba ehlambula lo mzalwane ebandleni lo moya ukhona futhi ugcwele umoya wobu-gay, wokubanye bu-lesbian. So ukhona lo moya uspreadile, ayinguye yedwa, uyayisensa. And then uzawuthi ke umfundisi kulo mzalwane, mamelapha ke mzalwane wami, njengoba uhlambula le nto ihlambululayo, le nto ikhona ebandleni, selingenelo esi spirit ebandleni. So kuyanyanzeleka uba siwukhuphile lo moya phi ebandleni. Ndizawushumayela ngale demon. Njengoba ndishumayela ngale demon, it does not mean ndishumayela ngawe. Wena already udelivered, uhlambulule, alright, you understand? Awusachaphazele, but basekhona abanye abangaphakathi ebandleni abasabanjwe sesi spirit, you understand? But abakezi ngaphambili bazothetha ukuze nabo babe delivered. So xa sele umfundisi emengaphambili eshumayela ngela demon ubuhlambulula ngalo, suzu bengahlambulu engashumayeli ngawe. Orongo ke ngulona vele azixaba namhlanje kuninde kulindile, kuninda kulinda mfana wami, ncede wahlambulula. Zakufike kubambe kahle bepulpit agadleleke. Nawe next week uyabuyisa ugadlele, nomnye abuya uyagoza omnye yazazi indaba zomnye. Elo bandla, I wanna be honest, lifile eloba libandle lifileyo spiritual. There's a demon elifike langena elidala umoya we-confusion, isiphithiphithi sento endingayazi, because kwibandla likamoya ngcwele there is order. There is order, there is a respect, there is fear of God. Akwenziwana kanjani. And xa ukuzibone nomfundisi ukuthi akashumayeli ngawo esazeleni sakho, because uphendukile, uguqukile, uhlambulula, ulahlile, uclean. So ke ngoku noba kushunyayela uyavuba yazi yamnandi inkonzo, because njengoba imnandi inkonzo is because awuchaphazeleki, uclean. Then uzawushumayela umfundisi, nabanye uzawubabona besiya kwi-altar call bekhala beyophenduka. Abanye xa kuphuma inkonzo bacela umfundisi ecaleni, mfundisi bengicela uthetha nawe, le nto ubuyishumayela ngathi uyayazi, ngathi uyandiprofetha, ngathi uyindibonile, ngathi kunomuntu ebexele into yobana kunje nanje, yabona. Emvengo ke ngoku umfundisi ahlale phansi ahlambulule. Ndize pha kuye umfundisi, nami ndingumfundisi. Xa umuntu esiza kuwe ezohlambulula, ukuhlambulula umuntu, ngizokwenza kanjani umzekelo Nkosi yami? Ufuna ukwenza umzekelo. Ufuna ukwenza umzekelo. Umzekelo ndingiyelo ndingusivungu ndingena kulo moya. Eldimoni liyandisokolisa, ndiya kumfundisi wami ndiyohlambulula. Xa ndiya kumfundisi ndiyohlambula, in other words ndiyothi mfundisi ndibanjwe ngulo moya. Njengoba ndibanjwe ngisesisono okanye lo moya, ndizowunika wena ngoku. In other words xa uhlambula kumfundisi esasono sinika yena.
esa spirit usikhuphe lapha kuye. That's why nisithi xa uhlambula thetha inyani, be honest, ungashine into encane. If uyambona uSathane ufuna ukucontrola kwinhlambululo yakho, thatha idiary ubhale phansi zonke izinto, because sometimes Sathane angakwenza ukhohlwe xa uyohlambulula, okanye athi yenzelelele lento, yichaze into details, ihlaze lidemons spirit, ungashine engcambu, ngashilutho, so that isi spirit singaphinde sibuye sikubambe. So xa uhleli nomfundisi pha eofisini umchazela, in other words, lawa madimoni wakhuphela kuye, waphushela kuye, uyawasusa kuwe. And nje umfundisi uyawumva umuntu xa ehlambule ethetha inyani, uyamva xa engagqibanga uhlambule, uve uthi oh uhlambule but akagqibanga. Yavo umane umbuza ungabe ugqibile khona enye into, athi yena ke hayi mfundisi ndizithethe zonke, awukakhululeka, awukahlambululi, phinda ubuye umva uhambe uyohlambulula. Yabona ke lena into endiyithetha most yabantu abazuyithanda. Abazuyithanda ngegama likaJesu waseNazaretha, but inkululeko yakhe pha. Kunento ezininzi ozoba delivered kuzo because of uhlambulula. Khawuzibuze, when was the last time uhlambulula nje? Njengoba ungahlambululi uyayiva ipresence kaMoya Ngcwele kakuhle nje, uyaweva amandla kaMoya Ngcwele kakuhle nje. Like uyawu, because mna ndiyazi lapha kum, once ndahlambulula mna, hey hayi kuba ngathi ndiphuma kwi-fasting, banamandla endiwagainayo, bane-anointing endiyigainayo, because ispirit ebesikade sindibambile ndi-delivered kuso, ndi-free completely, nengqondo yam ndiyiva ubi-free, umoya wam ndiwuva free, ndiziva ndikhulekile, ndi-free. Nela demon ebendibambile kutsho kube easy uba ndishumayele ngalo, kube easy uba ndithethe ngalo. Let me tell you something, ezinye zezinto endizishumayela ngazo apha ndazi experience mna, ndathi go through zona. That's why into ndikwazi uyichaza into details, is because ndathi go through yona. After ndithe go through lento ndayifunda, uMoya Ngcwele wandifundisa, ndayi-understanda. So wathi njengoba udelivered kule nto hamba ukhulula nabanye. Bazalwana, I'm telling you, ukuhlambulula it's very important. Akuna age, akuna position, akuna ndaba nobungubani. Inhlambululo, it's very important ukuhlambulula. Ndingumfundisi, nami ndinomfundisi, ndiyahlambula kowami umfundisi, ndihlale phansi ndithethe naye, ndiphelela question it, pastor wena uhlambuluka kubani njengoba ungumfundisi? Ndiyichazi lobu ufike late wena. Ndathi nomfundisi ungumzalwane, umfundisi uyahlambulula naye, uyathetha, ahlale phansi athi ndichaneka apha. Xa ungumfundisi, let me tell you something, xa ungumuntu kaMoya Ngcwele nomuntu wezwi, I'm being honest before God, it's very hard ukume pulpit ushumayela xa ungahlambululanga. Ngexesha uyakhika, uyaziva uyakhika, uyibona isidi mama kudlala ingoma uyiva iyakhika. Kuba njalo umuntu ongahlambulukanga, kunezinto athi noba uzithethe eziqinisa, but there is no anointing kule nto ayithethayo, uyakhika, akaflowi. Kanti umuntu ohlambulukileyo uclean xa ethetha uyaflowa nje, akunanto embamba, akunanto emlokhayo. The reason sometimes ulokha zezinto. And jonga kule ndawo, nansi enye into ebangela, jonga nansi enye into endifuna uyinothisi abazalwana abangadibani enguquko uphenduka nokuhlambulula. Number 1, into ethi uyandijaja. Umuntu onjalo bovela uyazi nje zisuka nje ba umuntu ongadibani nokuphenduka, umuntu othi uyandijaja. Number 2, umuntu othi akekho umuntu 100%, wonke umuntu unayo weakness, sonke sine weaknesses zethu, akekho umuntu 100%. uThixo uyasithanda sonke, umuntu wesibini, sign umuntu wesibini lowo osenezono, asa enjoy ukuzenza but akakafuna ukuphenduka. Number 2, akakafuna ukuhlambulula, indlela azidefenda ngayo, ujustifya izono ezisambambileyo. Bazalwana, I'm telling you before God, it is possible to be 100% holy in this dying world. Yes, singabantu, sisenyameni, sinazi weaknesses, nam ndinaye weakness. That's why ethi xa ethetha uJohane pha ngemva azothi sonke sinezono. Umuntu othi akanasi isono, nonixelela ndizokwazi ibe kahle la verse kodwa uzoyibamba, uJohn chapter 1, u1 John chapter 1 verse number 8 and verse number 9. Ithi lo uyawunkotela ke wena onongakwazi, uthi ongakwazi ukusichaza. Ithi nankosi yami le verse, oh help me Lord, manvele ndiyifunde ndingasabe ndijikeleza. Silindeke utata lozongena.
mandele ndiyifune verse number 8 bayayithanda abantu abaninzi. If we say that we have no sin, ukuba sithi asinaso isono, we deceive ourselves and the truth is not in us. Ukuba sithi asinaso thina isono siyaxoka. In other words, inyani ayikho apha kuthi. Most yabantu bamakula verse bayathanda uzidefenda verse number 8. Bastike phaya azothi verse number 9. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Step number 2, yes, sinazo zona. Step number 2, kuyahlanjululwa. Hlale phansi uzichaze ngobunjalo bazo. Xa ke ebandleni lenu nina le problem leseniyichazile uba kushunyelwa ngazo kutontontontoni, isolution andiyazi. That's why nsithi elo bandla elo ininzi into engekho right xa kunjalo ebandleni. Nezanto zowufike kubhulwana epulpit, ufike kubethwana kuyilonto, elo bandla sizobe selilimele kakhulu abo bazalwane abo. Ebandleni likaMongcwele xa ume epulpit ushumayela ipurpose, noba ungashumayela ngezono, ngegay, ngezitabane, ngentontoni zivuthule uyochopha udestroy la demon. And we have to understand indlela zokushumayela. Khona ukushumayela fumanise budestroy idemon, ulwa nedemon, besides ukushumayeza nje abantu baphambi kwakho, but kunomoya olwanawo kule ndawo, uyawusense, uyawuva ngexesha ushumayelayo, uqhekeza ispirit sale ndawo. You understand? Abanye ke bazokhathazeka bakhubeke, uthi xa ugqiba ulwa nelidemon ngentshumayelo ube sowufika ke ngoku siza apha ebantwini uthi they ikhona inceba kaThixo angakuhlangula ngayo ukhululeke. As a result laa mntu uthethiswa nguMoya Oyingcwele. uThixo xa ethetha abazalwa mayiphele le nto xa kushumayela umfundisi ube ngathi ngumfundisi luthethayo, nguMoya Oyingcwele luthetha ngomfundisi. Okwesibini, xa inguye umfundisi uyavakala, naxa umzalwane inguye oshumayelayo uyavakala. Umfundisi anointed, there is anointing ephezu kwakhe ayinikezwe uMoya Oyingcwele njengoba nethetha kunento eninzi eyenzekayo apha kuwe. Nawe xa kushunyelwa uvuba yo hayi uThixo ndibhaqile, uThixo ndibonile, uMoya Oyingcwele uyandibona ukuthi ndonile. Le ntshumayelo ingathi akathi agqibe lo mntu ushumayela, ndifuna ngaphambili, ndifuna kwi-altar call, ngathi akagqibe ushumayela ngasathi abizi altar call. Abanye uThixo babamba to a point where umuntu avela phakama aziyele ngaphambili awuphamisa izandla ekhala because ubhaqwe nguThixo, ubonwe nguNkulunkulu. And as a result bazalwa xa seluyiphila kakuhle impilo yobungcwele, umazi uMoya Oyingcwele, awulindi uthi ushunyayeze uthi uhlambulule. Uyaziva ukuthi andikho right, ndingcolile enhlizweni, ngcolile emoyeni wami, let me go ndiyohlambula ukuze ndibe right. Xa ungumuntu osayiprioritize i-relationship yakho noMoya Oyingcwele. But if you do not care, awuhlambula, awuzixabisi nozixabisa uhlambula, akho zinzamo zenzayo because you do not care. Ayibo, ngalo mazwi bazalwane ndinibulisa egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyabulela. If ubulimele ngoJanuwari ngoDisemba, lungisa indaba yakho noJesu. Suthula ndiyacela ngegama likaJesu. Suthula, supretenda, weza awuvika mnandi, awukhonzi kamnandi. Lo nyaka uzawuphela ukhonza kakubi. And the next year ngela xesha ubuwe ngalo uzawuphinda eladimoni ofike liphinde futhi lithini, liphinde likushaye because awukahlambululi, awukalincothula, awukasikhuphe esa spirit uSathana atheni akushaye ngaso ngegama likaJesu. Namhlanje ke sine guest speaker suke Port Elizabeth. Pastor Hannes is the one who's going to preach tonight. He's the one who's going to share the word. I hope you are ready. It's 9 o'clock. Lixesha lethu Eliana ke lokushumayela egameni likaJesu waseNazaretha. Sizawuphakamisa yena kutata umfundisi uHannes aze ngaphambili ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ngaye, na last year sasikhonze naye, namhlanje sizophinda sizokhonziswa nguye umfundisi egameni likaJesu waseNazaretha. Wena solapho ungabi saphuma, uNkulunkulu unedinga nathi ngaligama likaJesu. Pastor Hannes. Okay. Mandibulise ke uMoya Oyingcwele okhona phakathi kwethu, ndibulise
uTatomfundisi uSifungu, ndibulise bonke abazalwane bebandla likaKristu Yesu egameni lenkosi uJesu, amen. Amen. Ndicela nje uqale ndive uba ndiyavakala kakuhle na kwelo cala before ndiqhubekeke. Ndiyakuva mna kakuhle mfundisi kwelam icala. Abazalwane if bayakuva bazoresponda nabo, amen. Okay. Ndingumfundisi kuHanisi ke njengoba setshilo ke uPastor Sifungu. Ndishumayela kweli cala lapha eEastern Cape ePort Elizabeth. Ndishumayela khona. uYesu uyandinceda kakhulu kweli cala. Ndiyabulela kakhulu ngelithuba nangona ke ndikukhona ndingenayo because of ke kwaba khona nje into encinci yaphazamisa yandibangela into yoba kube khona ndingenayo ngoku. Kodwa ke ndiyalibulela kakhulu elithuba ngalo mzuzwanyana sendingenile. Ndiyeva nje umfundisi njengebethetha kangangoba ndiyamangala uba umoya ingcwele xa ngaba esebenza ibandla okanye enceda ibandla uliyalinceda ngendlela nje yena eyodwa engenawukwazi uba kungathiwa le ingqondo yomntu, because ezi zinto zezimbalwa ndingenazithethwa apha zezinye zezinto endizawunyathela phezu kwazo ngolu suku lwanamhlanje. Ungade sometimes ucinga fana into yoba besike sancokola nomfundisi kanti khange sincokole, sigqibelene nje xa esithi umfundisi uba uyacela nje uba namhlanje ke ndizongena apha ku-live ndizosherisha loo nto umoya ingcwele ayibekileyo entliziyweni yam. So sometimes ngathi cafana uba mhlawumbi sincokolile ngayo le nto sayithetha, kanti hayi ngumoya oyingcwele. Umoya ingcwele uyayazi uba kufanele uba ibandla lidliswa ntoni, njengoba umfundisi sesitsho ngoku kwezi ndawanyana zimbalwa zithethayo uba xa ethetha umfundisi mayisuke laa nto ebandleni likaKristu lokungathi kuthetha yena. Nangumzekelo ngoku kule nto ndiyithethayo uba ungathi ucimba fana into yoba ezi zinto azithethayo uPastor Sifungu nezi ndizawuzithetha ucimba sizibhungile sizincokole, kanti zizinto ezithethwa ngumoya ingcwele. That's why uyofumanisa into yoba ngabana abashumayeli uyofumanisa uba sometimes iyenzeka loo nto uba kuthethwa into enye ngabashumayeli ubona uba heyi ingathi yisizini yale nto. Wonke uba ngathi igqikile umshumayeli uthetha le nto iyi-1, uba ngathi igqikile umshumayeli uthetha le nto iyi-1. It's because of mnye umoya kaThixo othetha ebandleni, umoya oyingcwele. So xa ngaba elungisa ibandla umoya ingcwele, naxa ngaba umoya ingcwele efundisa ibandla, uyayazi uba sesiphi istafu kokuphi ukudla kumele kudliwe libandla ngaliphi na ixesha. Yena isyllabus yakhe ayibi late ayibi early, iba on time. So xa ngabe eshumayela umoya ingcwele ushumayela straight le nto efanele into yoba inceda ibandla ngalo mzuzu. So namhlanje sizawuthanda uba ngabana sityhile kwincwadi yeRevelations, Revelation chapter number 2. Sizawufunda nje iivesi ezimbalwa kuchapter number 2, sifunde nakuchapter number 4 iivesi ezimbalwa. But namhlanje ndifuna sithethe ngalamabandla aphaya kwincwadi yezenzo, sorry kwincwadi yeRevelations kuchapter number 2 and chapter number 4. Kukhona lento kuthiwa libandla. Ndifuna ke sive namhlanje umahluko kwezi zinto ezithethwa apha lilizwi likaNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Ndizawucela kuyifunda in my English version, that is in New King James Version, and then after that ndizayifunda ndizawube sendiyishumayela ke ngoku ndizama ukuyicacisa nangeXhosa, but I'm gonna read from a New King James Version. So we're gonna start reading from the book of Revelation chapter number 2. We're gonna read from verse number 1. Then ndizawucela qala ndifunde ii-titles. Ndiyazithanda ezi titles zika chapter 2 zonke. I'm gonna read first ii-titles zonke zika chapter 2, then bese ndifunda nezimbalwa ezika chapter 3. I think zonke zika chapter 3 ii-titles. Then ndifuna nje ube attentive, umamele kakuhle. Then ititle yokuqala ku chapter 2 ithi The Loveless Church. The Loveless Church. Ititle yesibini kwalapha ku chapter 2 ku verse 8 izothi The Persecuted Church. Then ititle yesithathu izothi The Compromising Church. Then ititle number 4 ibe seyisithi The Corrupt Church. Title number 5 oku chapter 3 verse 1 uthi the Death Church, ibandla elifileyo. Title number 6
which is in verse number 7, chapter 3, uthi the faithful church. Title number 7, ongu number 14, verse number 14, uthi the lukewarm church. So ngamabandla lana ayi7. Lamabandla okokuqala xa kuthethwa ngebandla ikhona le nto ba kuthethwa ngomzimba kaKristu wonke, kuthethwa ngamakholwa ahlangene asendaweni enye akhonza uNkulunkulu, then that is a church. But there is another form of a church that is very important. An individual, a Christian, one individual Christian, ulibandla wena uwedwa, ndilibandla mna ndindedwa. Okokuqala ukuze uqualify to become a church, you must know that kukhona izinto ekufuneke wena udlule kuzo phambi koba kuthiwe uyi-church, you are a church. Masiqale kwincwadi yezenzo. Incwadi yezenzo oPawulos babeshumayela noBarnabas, beshumayeza amakholwa, behamba zonke indawo beshumayela ivangeli. Then iBhayibhile ithi ke ngoku abo bathe baguquka bahlaliswa phansi bafundiswa. Uzibambe ezindawo, baqala baguquka bahlaliswa phansi bafundiswa ngokwevangeli. Then after bezibambile zonke zamfundiso oPawulos behleli nabo for 1 year befundisa indaba ezilungileyo kubo, baqala ke ngoku babizwa ngokuthi bangamaKristu. Eli gama lithi Christ, lithi Christian means Christ like, lithetha ukuthi ofana noKristu. So you can never be called Christian without being like Jesus Christ, which means talking like him, thinking like him, acting like him, doing whatever that you are doing like Jesus Christ, not like the pastor, not like the church, like Jesus Christ. Then you become the church, you become a Christian because you are Christ-like. Then without being Christ-like, without being that mindset of Jesus Christ, without having that faith of Jesus Christ, that sacrificial faith, that sacrificial life of Jesus Christ, you are not a Christian. You can go to church every day. You can sing to church, you can preach, you can do whatever that the Lord has given you a gift to do. But without repentance and also being taught and think like Jesus Christ, act like Jesus Christ, have an attitude of Jesus Christ, you are not a Christian. Then ke ngoku apha kuthethwa ngamabandla ayi7 incwadi yesithilelo, endifuna ke ngoku lamabandla ayi7 sizawuqala siwahlise siwazise kwi-individual. Kuthethwa nge-individuals qala ezi7, soka ngamanye amagama mandiyisimplify ngelithi 7 types of Christians. Njengoba kuzawuthethwa ngezi types of Christians, njengoba umoya ongcwele ezawuqhubekeka ethetha according to eli lizwi, wena into ofuneka uyenzile, funeka uzi-introspecte, uzijudge ngokwakho, uzigwebe ngokwakho, uthi mna ndifolisha kweli bandla okanye ndifolisha kweli bandla, okanye I'm this kind of a Christian, I'm this kind of umzalwane. Then once wafika wathi xa uzibona wafika ungumzalwane ekufuneka uguqukile ngolu suku lwanamhlanje, ndiyacela uzungayenzi likhuni inhliziyo yakho uzuguquke, because this is a special message that is coming from Jesus Christ to you, direct to you, so that when uzokwazi ukuthi ube ready for the second coming of Jesus Christ. Now ke ngosawuqala sifunde about the loveless church. That is title number 1 chapter number 2 verse 1, the loveless church, ibandla elingenathando. Then verse number 1 uthi, to the angel of the church of Ephesus write these things and say, he who holds the 7 stars in his right hand, who walks in the midst of the 7 golden lampstands. Verse number 2, that is what is important in verse number 2. I know your works. That is uThixo uyakuncoma ke ngokuThixo pha wena you are this kind of umzalwane. uThixo ngokuqala ngokuncoma uyancoma uthi ndiyayazi imisebenzi yakho, I know your works, I know your labor, ndiyakwazi ukubulaleka kwakho. Kukho ihlobo labazalwane ababulalekayo bengena ifasting bethandaza, bebulaleka besenza zonke izinto efanele bayazenza, bebulaleka emthandazweni. Then uThixo ke ngoku uqala ngokuthi ndiyayazi imisebenzi yakho, ndiyakwazi ukubulaleka kwakho. Ngamanye amagama uThixo uza eseluthandweni lakhe, but kune point ayakuyo. But njengoba siya kule point ayakuyo, yazi kunabazalwana abaxa beshunyayezwa angaze uSathana because uSathana xa kushunyayelwa, especially xa uThixo ethetha ngento erongo umuntu ayenzayo,
uSatan uye abeni yakhe intshumayelo axele into yoba there is nothing good about you, awudiscourage enze yonke into nje eza kubanga into yoba ngabana mawungabi na way forward entsintisweni. But that is not a purpose uba uThixo ethetha nawe ekunqanda kwinto embi. It doesn't mean that there is nothing good about you. There is something good about you. That's why yabona lento right uyenzayo yiyo kanye li attractor uThixo angakwazi uthula kule wrong uyenzayo. Attract uThixo angakwazi ukuthi because uyakubona into yoba hey lo muntu uyazama man, ndiyambona into yoba uya enkonzweni, ndiyambona uyathandaza, ndiyambona uzila ukutya, but ke ngo ndi-attractwa nje manje nguThixo, ndi-attractwa kanye zezo zinto zakhe azizamayo ukuthi ndingamyeki engekho perfect, because uThixo ufuna abantu ukuthi bafikele kwi-perfection. That's why in the book of 2 Corinthians chapter number 7 verse number 1, iBhayibhile phayana ithi sinawo nje izintanga lamadinga lamla, sinawo nje izintanda lamadinga, masizihlambulule kuko konke ukujobheka kwenyama nokomoya, sifeze ubungcwele sisoyi kuThixo. In English it will say that since we have these promises, beloved, let us purify ourselves from every defilement that defiles the soul and the spirit, perfecting holiness in the fear of the Lord. So uThixo uzama ngandlela zonke ukusileqisa kwi-perfection. In holiness uzama ukusileqisa kwi-perfect. That's why uThixo engakwazi uthula ekubona usenza into wrong. It doesn't mean that uThixo akakuthandi, uyakuthanda. And eyona nto im-attractor into yoba makathethe nawe kanye zezinzame zakho azibonayo, kokukubulaleka kwakho akubonayo, kokukuthandaza kwakho, kokukuzila kwakho ukutya akubonayo, noba unazo nje impazama nazo, yile nto im-attractayo uThixo ukuthi makazokulungisa kanye kulaa nto wena ongekabi right kuyo. Uthi I know your works, I know your good works, I know your labor. Ndiyakwazi ukubulaleka kwakho, ndiyayazi ihambo nzima yakho, because kunamaxesha apha singamaKrestu sithutshiswe even nangabantu esihlala nabo ezifemelini zethu, sithutshiswe ngabantu abangabamelwane neighbors, sithutshiswe ngabantu ekuhlaleni. Fumanisa into yoba igospel yakho ayamkelekanga, into yoba wena ube ngumzalwane ayamkelekanga naphi na, uba ngabheka emsebenzini ayamkelekanga, uba ngabheka ngapha ayamkelekanga. Now uthi ke ngokuThixo ndiyakwazi ukubulaleka kwakho, ndiyayazi le hambo nzima yakho uzamana nokholo, but ke ngoku akapheleli apho. Yona ndawo ifuneka siyiqaphele kakhulu into yoba uThixo bazalwane, laa Thixo onguye xa encoma is the same God naxa ngaba esohlwayo, is the same God naxa ngaba ekulungise rebuke, ekulungise ekubonisa into yoba le hambo yakho ayilunganga. Is that same God okupromoter, is the same God ozakuxela xa ungenzi kakuhle. That same God who blesses is the same God okwazi into yoba ngaba makakulungise angakuyeki usenza izinto ezingalunganga. Now ke ngoku uthi I know your labor, I know your labor, your patience. Ndiyakwazi ukubulaleka kwakho, ndiyakwazi ukuba patient kwakho, because bakhona abantu aba-patient nyhani. Ufumanisa into yoba ngaba lo mntu lona uyancedwa nguMoya Ongcwele kwi-patient, uyakwazi ulinde emthandazweni. Yabona i-patience uMoya Ongcwele uyitesta kakhulu kwi-fasting. When it comes to fasting, that's where your patience is being tested. So uSatana uye azame ngandlela zonke into yoba makabe i-patience yakho, akwenza into yoba mawungxame xa uthandazayo ufastile. Masingayi nakwi-fasting even nalapha emthandazweni, umthandazo nje uwodwa uyakutesta into yoba upatient kangakanani, because kunabantu abangekho patient emthandazweni. Umuntu athi seqalisile uthandaza asuka ayeke phakathi, etshafiswa nguSatana, ayeke phakathi, athi uSatana ayikho le nto ithandazayo, athi uSatana awuzuphendula, nophendula uvuana nguThixo. uSatana ambonise zonke izinto, then laa mntu aluze i-patience yakhe apha emthandazweni, aphele celebrate phakathi umthandazo wakhe. But ke ngoku uThixo apha uthi I know your patience and that you cannot bear those who are evil. Ningeleka manje umfundisi ethetha ngendaba yokuthi nasepulpit mose kuyashunyayelwa kugadlelwe kubethwe even nezinto ezirongo ezenziwa ngabantu. Now ke ngokuthi uThixo ndiyayazi nelo cala lakho lokuthi wena you cannot bear with evil, wena ukwazi into obunyamezela into embi emdaka, izinto zikaSatana uzinyamezele, yakunyamezela ebandleni kaNkulunkulu kusenzeka u1 no2 no3 no4, then I know those are the good works. Then uThixo akafuna ukuremove from those things. That's why ekuncoma kwezo zinto ufuna ukubonisa. Yazi bazalwane, make ndehle kancinci, yazi uThixo bazalwane akafani nathi singabantu. Yabona thina singabantu xa ngaba sifuna into yoba kulunge into ethile, manenza umzekelo, uba kukho umzalwane ojolayo but othandazayo, kukho umzalwane ojolayo but onto
ofastayo, kubekho umzalwane still lo mzalwane uyajola but uyashumayela, lo mzalwane uyajola but wenza u1 no2 no3 no4, then which is zizono ezazinto. Thina xa singabantu sizawuthi mzalwane yeke sasono, then jemba sithi yeke sasono sisese siphumele nakule nto ba uthi uyathandaza uthintini, then simtyhafisa nakuleya into elungileyo. But uThixo yena xa approacha ngeyakhe indlela uyakubonisa into ba ikhona laa ndawo ndiyincoma encinci but nantsi eyona ndawo ndingayifuniyo, le ndawo andiyifuni le nto iphazamisa because izawubuya ibulale kwaleya nto ilungileyo apha kuwe. Now that is i-approach kaThixo. Uqala kancinci uThixo athi ndiyayazi imisebenzi yakho, ndiyakwazi into uyayihamba inkonzo, ndiyakwazi into bangabana uthi usindisiwe. Ewe ndinazi indawo endingavumelani nawe kuzo because wena uzibiza ngoba usindisiwe, but kunezinto endingazithandiyo, kunezinto endingazifuni ndinguThixo apha kuwe. Awukwazi usindisa uJola, awukwazi usindiswa uThakatha, awukwazi usindiswa uNomona, awukwazi usindisa uHlalisana. Zizinto endingazithandi but ndiyancoma kwelinye icala into yoba wena ungumuntu oyihamba inkonzo, ndiyancoma ukuthi ungumuntu othandazayo, ndiyancoma ukuthi ungumuntu o-interested kwizinto ezinoThixo phakathi, ndiyancoma ukuthi ungumuntu omhloniphayo uThixo but kunale ndawo. So ufuneka ke ngokuyazi into yoba xa incoma uThixo ubulele uba ndiyabulela Thixo ndincomile, but ke ngoyikhona laa ndawo akhala ngayo, yona focus yakhe ke ngokuThixo neyona focus yakho ukhala ngantoni uNkulunkulu. Ukuze ulunge ebomini bakho nasentsintisweni yakho funa into yoba ukhala ngantoni uThixo, yintoni le ndingayenzi kakuhle phambi kobuso bukaThixo. Ndiyaziboneza uThixo ancoma ngazo. Naw ke ngosiya kweyona ndawo isensitive yeyiphi le akhala ngayo acomplaina ngayo. Ndiyabulela Thixo utshilo wathi ndiyayazi imisebenzi yakho. Ewe ndiyabulela Thixo uyibonile imisebenzi yami, ukubonile ukubulaleka kwam, thank you Lord. Ukubonile ukuhamba nzima kwam, thank you Lord. Uyibonile patience yami, thank you Lord. But ikhona le ndawo ulila iyo Moyingcwele, le ndawo uthi noba ngabana ufuna uoperator fully ebomini bam but xa kwayile ndawo kukho le ndawo imbi apha ebomini bam ingakonwabisi yoMoyingcwele. Naw ke ngobe sesithi you cannot bear with those who are evil, and you have tested those who say to they are apostles and are not. Because it's very important bazalwane to test people, because in the now generation yenye into ebenirhalela ukuthi ndingathetha ngayo babe kunoba kwixesha enough le ndawo yabona le nto ye-apostleship. That is something that is very deep. Yabona uthi ke ngokuthi kwapha ubathestile aba bathi bangabapostile wabafumana bexoxa, because there are so many people in the now generation that they call themselves apostles, but when you look at them you don't see any qualification to become an apostle, because being an oh my God, being an apostle is it's not for the faint of heart. Also, then you wake up and call yourself an apostle. You can't just sleep and wear a suit tomorrow and then you call yourself an apostle. You can't just sleep and think about opening a new church tomorrow and then you call yourself an apostle. That is what is happening in this generation. That is what abantu abaninzi bazibiza ngokuthi bazi apostles, but they don't know the cost of being apostle. They don't know the cost of apostleship. Ndike nafunda apha history yabapostile bokuqala, nafumanisa uba most of them first apostles abapostile bokuqala bezenzo bafaka buhlungu bebulawela indaba ezilungileyo. Abanamhlanje ngabantu abathi ndingumpostile funeka nditye kamani indoda kaThixo I know my God, kusezawuyiwe emgwebeni. Yes, imini yomgwebo yabona bathi hayi ndingumpostile fanele noba ndibe nesitulo esikhulu enkonzweni, esitulo sam asihlali mntu, funeka ndibe nesitulo sam, ndibe nesofa yam njengoba abanye abantu bona bechophe ezitulweni ezeplastic. So mna ndingumpostile funeka ndibe nesofa yam enkonzweni. Then loo nto bacimba fanele noba bubupostile loo nto. They think that is an apostleship. Abantu abaninzi bazibiza ngokuthi bangabapostile, but equalities, i-cost of being apostle, i-cost ye-apostleship abayazi. Abapostile, that's why uPawulos kwincwadi yabaseKorinte, nceda Moyingcwele ingadavethi le message in the name of Jesus. Amen. Uthi uPawulos kwincwadi yabaseKorinte xa ethetha nabazalwane uthi hey bazalwane, kude kube namhlanje thina siyalamba, siyasokola, siyadlakazela. Uthi thina singathi saqalekiswa ngoba noba thina sithi siyatshutshiswa sisikelele. Uthi gabula nina ngoba nina niphakamile, niphezulu, nikwihlalo eziphezulu, but thina sisezantsi.
kude kube namhlanje singathi sizigusha ezisiwe kufeni. But namhlanje iapostles namhlanje 1 zingamagwala, ngabantu abangakwazi umela nyani, but they called themselves apostles. But boyikiswa ngabantu abayi5 abame phambi kwabo ukubaxela abantu abayi5 abalapha phambi kwabo into bangabani uYesu ukhonzwa ngobungcwele bazalwane, akakhonzwa nje. Then okokuqala they are cowards, abangabapostile abangamagwala. Okwesibini njengoba bengamagwala, okwesibini they don't have faith. Aba baqala njengoba bephila ngokholo, aba banamhlanje baphila ngamaqhinga not ngokholo, baphila ngamaqhinga not ngokholo. They don't have faith in Jesus Christ. Then ukuze abapostile banamhlanje bazibize ngokuthi bangabapostile and kufumanisa into yoba banazo ezi zinto bazinqwenelayo, jongani abapostile banamhlanje okokuqala bacima fana i-qualification to become an apostle is to own a church. Umuntu xa ngaba yitwa unebandla, then lo muntu ucima fana uba ungumpostile. Then okwesibini bacima fana uba ngumuntu onezinto eziphysical, izinto ezibonakalayo, umuntu onendlu, umuntu onxiba kakuhle, onempahla ezinhle, umuntu onomfazi, umuntu onemoto enhle. Then ke ngoba bacima fana uba xa unesasidima sezinto ezibonakala, not esikaKristu, undive kakuhle, sikhona isidima sikaKristu, sikhona isidima sezinto sokuba nezinto, sokuba ne-possessions. So umuntu ayecima fana uba ngose abe ne-dignity ye-possessions, ahlonitshwe because of the possessions, acima fana uba unogcobo lobupostile, then acima fana uba ungumpostile. But when you can put that person to a test, you can prove that this is a false apostle, this is not a real, this is not a true apostle. Then ke ngokuthi uYesu apha ndikubonile mntanam ukuthi ubathestile nabazibiza ngokuthi bangabapostile, wabafumana bengengabo, wabafumana ukuthi aba bangabantu abadlalayo, bangaba abapostile. But ke ngoku uthi ke ngoku aba, and you have tested those who say that they are apostles and are not, and have found them liars, because they are liars, they are false apostles, not only false prophets, false apostles. Yona ndawo efuneka siyazi into yoba zikhona abantu ekuthiwa ngabapostile bobuxoki, banetitle yokuthi bangabapostile, but when you can follow their works, they are not apostles. Then uthi ke ngoku uverse number 3, and you have persevered and have patience and have labored for my name's sake and have not become weary. Usebenzile ngenxa yegama lam awadinwa. Nevertheless I have this against you, that you have left the first love. That is the problem kaThixo for lo mzalwane wokuqala okanye libandla lokuqala. Uthi I have this problem that you have left the first love. You've got that love owawukade unalo ngela xesha wawuqala ukholwa, ngela xesha wawuqala usindiswa, yonke into ilanga. But ndinale ndawo ke ngokuthi olathando lwaqala lulo olungasekhoyo, awusenalo lathando laqala. Yazi kunabazalwane ababesinga exesha bebeqala usindiswa, babenza sure into bangabana uba ungubrother wenza sure into ba ndithuthi sound system for enkonzweni, ndiconnect ikeyboard enkonzweni, ndiyafika enkonzweni nditshayela, ndisula izitulo, ndenze yonke into. But ke ngokuthi uThixo ngo ezazinto waziyekelana, because uthe ekambeni kwethuba wangenwa impakam, then ungenwa kakhe ipride, wayeka ezazinto. Then uyeka kwakhe ezazinto zezona zinto uThixo ebezithanda, because ukhonza uThixo is to serve, ukunika inkonzo. Now ke once uyeka iservice yakho enkonzweni, uboyazi into abangabana umvisa kabuhlungu umoya ongcwele, ukubona njengomuntu owashiya uthando lwaqala. Then yabona kukho lento okuthiwa kukhula endingayazi into abangabana uSatan uyabaqhatha abazalwane abaninzi, athi xa ukhula kunezinto mani owawuzenza ngowawusengumntwana elikholweni, usenguThixo. Yabona igospel esishumayelayo yokwahlukanisa umuntu nezono, kunabantu abathi hayi usengubhapha, oshumayela oluhlobo usengubhapha elikholweni. Umbuzo wami uyi-1, into abangabana into engafunwa nguThixo, uke uThixo angayifuni na xa usandusindiswa, then ekuhambeni kwethuba buyayifune. Iyenzeka into enjalo loba uThixo athi andiyifuni lento kuba usandusindiswa, then phaya ethubeni xa une-10 years usindisiwe, hayi ungayenza lento. Yazi kunabantu bazalwana abaqhathwa lula nguSatan. uThixo into angakangayifuni ekuqaleni sozaphinda ayifune forever. Noba ngafika omnye umshumayeli afika azoxela into yoba that was a lie, uThixo uyayithanda, soze uThixo athethe into aphinda ayijikele. Into athi akayifuni akasoze ayifune naxa ungumfundisi, naxa ungubishop, naxa ungumpostile, naxa uyintoni, akasoze ayifune. Laa nto athi akayifuni ngomhla wokuqala uqala ukusindiswa, akasoze aphinda ayifune. Even nditsho kwa isinxibo,
isinxibo isinxibo yazi yabona xa ungumuntu okhonza uThixo manyanyana uThixo ukufundisa nendlela yokunxiba and laa ndlela akufundisa ngayo ukunxiba ngelaa xesha uqala uba ngumzalwane bazawuthi abantu awusavutha uzawubuya ehle yazi kunama-devil worship abazalwane asetyenziswa ngusatani apha ekuthetheni for uloba abantu babazisa kwi-comfort zone babazise bumdakeni phofu mangathi nakwi-comfort zone babazise bumdakeni batsalela abantu ebumdaka kunabazana abasindiswayo ekusindisweni kwabo babatshisa apha ekuqaleni then ekuhambeni kwethuba babuye babe mdaka and abe bumdakeni babo basetyenziswa ngusatana to bring people to that dirtiness bangabantu abatsala bavangela abantu ukuthi izana apha ebumdakeni basetyenziswa ngusatana so basebenza kakhulu ukuthetha batsala abantu batsalele bumdakeni ngokuthetha bathi awusemncinci lo usasanda usindiswa lo usazawubuya ze kule ndawo which means bathi usazawubuya futhi azotya izono njengoba nathi sizitya thina kudala bekholwa because kunalo tendency abantu ekudala besindiswa ekudala besindisiwe basindiswa iminyaka emva kweminyaka ethile babuye futhi bayophinda baqapha izono bayophinda babheke ezantsi baphinde bazidregele ezantsi bayotya the same sins abakhutshwe kuzo nguThixo but namhlanje ngifuna uxela into yoba uThixo soza kukhupha esonweni aphinde akubuyisele kuso uboyazi into yoba ngabana once wakhutshwa nguThixo esonweni then kuphinde kufika umuntu oza kubonisa laa nto into yoba irayithi laa nto ungabuyela kuyo uboyazi uba uyile once wabuyela kuyo you have backslided umamele usatana ukhathiwe ngamadimoni ukhathiwe ngusatana isabelo sakho asikho sezulwini sisesihogweni sisemlilweni ongenawucima sikwimpetho engasozife uthi uThixo ke ngokwapha ndinale ndawo ngakuwe washiya uthando lokuqala ndine-relationship yam nandinguThixo endandikade ndinayo kunye nawe sasihlala sobabini sincokola wawuncokola nami naxa uzolala wawuncokola nami even sewuvuka ebusuku kunabazana abavuswayo nguThixo uThixo amvusa umuntu ebusuku emvusela because of emkhumbulo efuna uncokola naye uThixo ukhumbula nezo zinto yoba washiya uthando laqala that's why ndingasakwazi noncokola nawe nendlebe yakho yakamoya ayiseva ndiba ngakhwaza ndinguThixo awundiva ndiba ngafuna ukuncokola nawe awuyivi incoko yami because you left the first love kunothando laqala walishiyayo lo thando laqala olu walishiyayo elikubangela into yoba udikidiki awuziva even sewushumayo uyava into yoba there is something that is lacking in my preaching luthando laqala walishiyayo nguThixo uthetha lo uthi kunothando lwaqala owalishiyayo ndithi noba ndiyahlabelela ndiyeva into yoba kukho nje noise but there is not kukhona laa nto laa taste yoba xa ndihlabelela xa ndimi kuworship ndihlabele ndandiyiva kwalapha kum laa taste even sendishumayela ndandisiva ithethela but there is a first love that you left kukuthando lwaqala owalishiyayo lulo olu Thixo akhala ngalo lulo olu Thixo akhala ngalo andazi noma mfundisi ixesha lakho andilityanga na kodwa bendirhalela ukuthi ke ndigqithe kancinci uqhubeka ushumayele mfundisi umoya Okay. ulalele umoya Alright, so kube khona ibandla lesibini that is a type number 2 yomzalwane elibandla lesibini elokuqala mosisithe loveless church uthando ibandla elingenathando then uThixo ukhalaza ngothando kulo then there is a second church ithi persecuted church that is the church most of the Christians sanamhlanje okanye mandithi Christianity yonke at large namhlanje iyapersecutwa there is a persecuted church so kukho umzalwane okwestage sepersecution ebomini bakhe xa kunamhlanje kukhona imbandezelo ezinkulu kukhona intshutshiso kukhona ibattles azilwayo spiritual kukhona ibattles azilwayo spiritual uyafasta namhlanje ngomsa phuphe sitya egqibo fasta ephuma kwi-3 days fasting ngomsa uphuphe esitya aphinde futhi angene 4 days okanye ayi-extende ngethula 3 days angene 5 days fasting then emva kala 5 days fasting the same person ugqitha nje 2 days aphuphelana nomntu aphuphelanwa zizinto emaphupheni that Christian is persecuted ayithi laa nto makatyhafe laa mzalwane makaqhubeka angene kwi-7 days fasting aphinde xa iphuma ku-7 days fasting kube kwi-challenge ezihamba ngelagxothwa emsebenzini uyapersecutwa axa ephuma egxothwa emsebenzini okanye mhlawumbi anika uwarning emsebenzini aphinde angene i-10 days dry fasting athandaze xa ephuma kwi-10 days dry fasting kuse kuthiwa emsebenzini uyagxothwa okanye kuyaretrenchwa emsebenzini then abe ngokuqala kwilist ye-retrenchment yeyi bazalwane kunento endifuna ke ndinihlebeyo nencinci nje phambi koba ndiqhubekeke ndithethe ngale persecuted church yeyi funeka niyazi bazalwane into yoba asiyikhonzeli i-prosperity
I-salvation ine-prosperity. Nindive kakuhle. I-salvation ine-prosperity, but that is not the purpose of salvation. I-salvation ine-prosperity. Uyaphumelela xa usindisiwe ebomini bakho. Uyaphumelela. But asikhonzeli prosperity. That's why kungafunekanga ummeasurishe uThixo ngokwemisebenzi yezinto zenyama. Uqonda intoba hawu uThixo ndiyamyeka mna because ndiretrenchiwe emsebenzini. How come intoba ngathi ndiserve uNkulunkulu ongaka, uThixo omkhulu kangaka, ndibe ngokuqala kwilist ye-retrenchment. Asimmeasurishe ngezo zinto uNkulunkulu. Asimmeasurishe ngezo zinto uNkulunkulu. Sometimes isikhona i-persecutions ufumanisa intoba uThixo uvulile ukuba mawupersecute because ufuna ukuba mawube closer to him more and more. That's why xa upersecute you must come to God closer. You must come closer to God more and more. The more devil persecutes you, the more that you come close to God. Ungabi ngumuntu odiscourage walula ngamademon. Ungabi ngumuntu oshunyayezwa walula ngama-satanist nangamademon, because amademon ayakwazi usebenza through ngezi zinto wena ozithandayo ebomini bakho, aquthe lo msebenzi uthandayo. Amademon usatana akuquthele izinto uzithandayo ebomini bakho, akwazi into yoba mawustrugglishe, kanti uyayazi into yoba eyona nto nditargete kuyo nditargete i-relationship yakho noThixo. Andinanto endibhala. Yazi bazalwane, usatana akadingi into. Usatana sisityebe esikhulu. Usatana akananda ayidingayo. Sicimafana kayixuthi into yakho, ucimafana uyayirhalela, kayirhaleli. Into ayifuna i-relationship yakho noThixo, but iyakujonga into yoba ngakubamba ndawuni apho kunoba lula kuwe into yoba i-relationship yakho mayiqhawuke noThixo. Ndike naxa ngaba qala lo nyaka ndanomthandazo entliziyweni yam wokuthi uThixo ndifuna umkhonza lo nyaka ngongathi ndiligeza, and ndifuna umkhonza uThixo kulo nyaka ngehlobo loba ngabantu usatana noba ngenza ntoni ndimphusha naloo nto yakhe abheke ecaleni. Mna ndifuna uNkulunkulu noba ngaxutha ntoni ekuthiwa iye yami kuthiwa ndiyithanda, ndizamkhonza uThixo. The more esenza izinto ezibuhlungu, the more mna ndizawufuna into yoba mandisondele ebusweni bukaNkulunkulu. Funeka azisole usatana xa igqiba ukwenza into ebuhlungu kuwe, aqonde uba bendimenzela ntoni loo nto ibuhlungu, because lo mntu nanko ngokwendilimaza, nanko lo mntu esondela wesi kuThixo. Once usatana akubona into yoba xa equthe into kuwe uba ngumntu onoba depressed wenjenje, uquthe nje into eyi-1 uthi wengumzana owenjenje nasenkonzo yomntakaba uba ngathi uyakhazimulo uyakhazimulo. Cinga laa nto yakho eyi-1. Usatana usazazixutha ezi zinto zakho, wazixutha ziphele zonke because eyona nto ayifunayo le nto ayibonayo. So makangayiboni le nto ebefuna uyibona leyo uba ungamthembi uThixo. Then once angayiboni uzawutyhafa kwayena udevil aqonda uba ngcono ndimyeke mos lo mntu, because the more lo mntu ndimpersecutor the more enyukela to another level. Akapersecuteki, akatyhafiseki lo mntu. Ndiba ngamtyhafisa ngale akatyhafi lo mntu. Abantu abapostile bokuqala, ngibuyele kule nto bendithetha abapostile bokuqala babengongobantu abamejarisha uThixo ngezinto ezibonakalayo. Yayingengobantu abambona uThixo kwinto ezibonakalayo uba hayi uThixo wam unamandla, ndimbone ngoba suke ndanendlu, uThixo unamandla. uThixo babemprova ngokuthi guquka abantu. Amandla kaThixo babemprova into yoba njengoba ndithunyushwe, because eli gama lithi impostile lithi messenger, a messenger, an ambassador. So ngamanye amagama laa mntu ulijoni, njengoba elijoni ikhomanda yakhe le nto imthumele niyenzeka na. Bayimejarisha apha ipower yekhomanda, bamejarisha ipower kaJesu uba bayaguquka nabantu. That is a true apostleship. Bayaguquka. Amandla kaNkulunkulu ndiwathesta ngokuthi bayaguquka nabantu. That's why ke ngoku uDade uYesu xa ebabhalela abapostile kwincwadi kaMateyu uthi sanurhalela izinto ezibonakalayo. Uthi xa ithetha abancwadi kaMatthew uthi funani tanci the kingdom of God and his righteousness, zonke ezinye izinto ziyolandelana nani. Because yabona abapostile bokuqala babengengobantu abathe phithi zizinto. Jonga bona thina namhlanje igeneration yethu namhlanje njengoba esithi uYesu kubapostile funani tani ukumqana bamazulu nobulungisa bakhe, zaye zonke ezinye izinto zolandela. Thina into esiyenzayo ngoku sifuna ezizilandelayo ezikuthiwa zolandela, then siye sifune izinto kuthiwa zizolande. Kuthiwa zonke akuthiwa zimbalwa, kuthiwa zonke zizolandela, zaye zonke ezinye izinto. Ngamanye amagama uyakwazi uThixo ayidinga imoto, uyakwazi uThixo ayidinga indlu, uyakwazi uThixo ayidinga umsebenzi. Uthi kodwa qala funa ubukumkani bam, qala nobulungisa bam,
zonke ezinye izinto zizolandela. Nako ke ngothina sisibhuda lento siqala ngeze ukuthiwa zizawulandela, and zona kuthiwa ngama sizifune. Hey bethuna, ininzi into esiyenzayo kulo mhlaba. Akuthiwa ze sizifune, kuthiwa zawulandela. Amagama ziyidyuthi kaThixo zona. Kawuthiwe sizifune zona, kuthiwe zawulandela. Kuthiwe nantsi emasiyifune. That's why uYesu futhi the same Jesus uthi xa isenza umzekelo ngocela uqala kuMateyu chapter number 7 athi celani nofuna celani nophiwa nqonqozani novulelo funani nofumana. Abe sesithi kwincwadi kaJohn athi celani nophiwa athi nina nikhohlalekele kangaka niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo kobeke laphi kuyise osezulwini ukubapha abo bamcelayo umoya oyingcwele. Nothi abacela ezinye abacela umoya oyingcwele kobeke laphi kuyise osezulwini ukubapha abo bamcelayo umoya oyingcwele. Because kubaleka into bangabana masilandele izwi xa sibambe iprinciple yethu sibambe indlela izwi likaNkulunkulu elithetha ngayo uThixo athetha ngayo nathi kuza kwenzeka exactly ngalandlela uThixo abhale ngayo. Because ezaa zinto zibhaliweyo azibobuxoki but isuke ibe sithi amaxoki azithathe ezaa zinto sizigwethe. Ayiphazama iBhayibhile kayisithi funani ubukumkani qala nobulungisa, righteous, seek the kingdom of God and his righteousness. Then if besinongena kwigama elithi kingdom besinothetha sithi igama elithi kingdom lithetha ukuthi ulawulo lukaThixo. Ngamanye amagama xa uThixo elawula ngokwakhe nalanto wena ucima fana uba uyayidinga lanto ucima fana inkulu kuThixo ayikonkulu imoto kuThixo, even nemoto ye-1,000,000 ayikonkulu kuThixo, even nendlu ye-3 million nendlu ye-27 million, that is not big kuThixo. Ayikonkulu kuThixo, ayikho into enkulu kuThixo. Because uThixo iBhayibhile ithi izulu sihlalo sakhe, ihlabathi sihlalo senyawo zakhe. Ngamanye amagama behlabathini noba kuthiwa unganendlu unika nemoto ye-17 million noba ungathi unendlu ye-1 billion ephezu kolwandle neglass, loo nto leyo uboyazi uba yimethi kaThixo loo nto, yimethi yenyawo zikaThixo. uThixo uhlinyathele nje apha phezu kwayo loo nto. Ngamanye amagama there is nothing big kuThixo, there is nothing big, ayikho tu into enkulu kuThixo. So that's why ke ngoku sithi uThixo sanondidelela abantwana bam funani ubukumkani bam qala nobulungisa bam nizazibona zonke ezinye izinto zizawulandela zonke ezinye izinto. Now ke ngoku xa upersecutor nguSatan suba ngumuntu olahla uThixo because of persecution. Yazi into bangabana xa sikholwa sizopersecute jongani bazalwane, noba kungade kuprofete kuthiweni phezu kwakho kuthiwe your things is going to you are going to flow, you are going shout amen, uthi shout now uthi amen, uprofetiwe kuthiwa hey uzapersecute. If you are a Christian you will be persecuted, noba ungubani, noba ungangumfundisi, noba ungangumpostile, noba ungangumvangeli, noba ungangumprofeti, noba ungangu-archbishop, uzopersecutwa. As long as you call yourself a Christian you will be persecuted. You will be persecuted. uSatan uzakuleqa uSatan and uzobandezelwa. That's why ifuneka uzazi into yoba ndiyakwazi ukuma na ngexesha lembandezelo. Then ke ngosive ke ngokuThixo uthini kweli bandla elipersecutwayo. Uthi and to the angel of the church in Smyrna write these things and say, the first and the last who was dead and came to life, I know your works, tribulation and poverty. I know your works, tribulation and poverty. Yazi ikoni divine poverty. Akandiyeke ikoni poverty elicebo likaThixo. Uba lo muntu yabona kayino ngabe kokho ipoverty lo muntu angeke akhonze lo muntu tu. uThixo amyeke lo muntu abe kwi-poverty. Because not every time poverty is a curse. No, sometimes poverty is a blessing. That's why you will see other people, they will be blessed though they are in poverty. If you can read the Bible in the book of Luke, Lazarus wayekwii-poverty kodwa uLazarus wayeblessed. uLazarus wayengahlupheki kodwa ekwi-poverty kodwa engahlupheki because wayenoChrist. Wayengena ngxaki uLazaro ekwi-poverty. Uthi ke ngoku uThixo, I know your tribulations, your poverty, you are, but apha sesithi kwi-brackets, but you are rich. Lento ndigqibo yitsho uba though ukwi-poverty xa ungcwele you are rich, ungena mali u-rich ngenxa yobungcwele, ngenxa yoba noYesu bengcwele u-rich. Ngoku ungena mali lo ngoku ibhenki yakho isithi 00, but because of Jesus Christ and because of holiness you are rich. Then ke ngoba sesithi, and I know the blasphemy of those who say they are Jews and are not,
but you are in a synagogue of Satan. Do not fear any of those things which you are about to suffer. Indeed, because yabona enye into uSathane ababethanga abazalwane xa bepersecutwa yifear. Abazalwane bazoyika kakhulu challenges, bazoyika kakhulu persecutions. Then uSathane into akunqoba ngayo kuqala yifear. That's why iBhayibhile kwincwadi kaPeter, ithi iBhayibhile kwincwadi kaPeter, the enemy is roaring like a lion looking for somebody to devour. The enemy is roaring like a lion looking for somebody to devour. Utshaba olunguSathane lugquma njengengonyama lukhangela ubani elingamqwenga. Isizathu for a lion to roar is to paralyze you. Lion xa iatheka iqala ngokuthi iyagagama qala. Njengoba igagama iparalyze le opponent yayo, yenza le opponent uba mayibe ne fear, an extreme fear, because nobody can become strong in fear. Nobody can become strong in fear. Akekho umuntu okwazi uba strong ekwi-fear. Then uyaparalyze. uSathane into yokuqala kubetha ngayo xa kwi-persecution uyakuparalyze nge-roaring, agagame enze ngathi kunento angayenza kuwe. Uyakuparalyze akwenza abana ulose faith. Xa une-fear, you lose faith, you lose power, you lose strength, you lose everything. Xa une-fear uthi uyibambile iBhayibhile uyibamba olu hlobo uncangcazele ungakwazi noyifunda, because kune-challenge ekubethayo. There is a lion that is roaring looking for you to devour. Then yabona xa isithi ke ngoku iBhayibhile looking for somebody to devour, which means there is somebody who is not able to be devoured. That's why looking for some, that's why ekhangela engamqwenga, because ukhona ongaqwengekiyo. Bakhona abangaqwengekiyo, abangoyikiyo, abangena fear. Then iyagagama, iyakhangela kubani endingamqwenga kwaba bazalwane. Then wena namhlanje funeka ungabi nguye luqwengekayo. Funeka ungabi nguye lo uzobanjwa is spirit of fear. Ungakwazi ungena ifasting, ungakwazi uthandaza, ungakwazi thina, because ubanjwe is spirit of fear. uSathane ukubambe ngespirit of fear. Then ke ngoku ibe seyisithi ke ngoku do not fear any of those things which you are about to suffer. Indeed, the devil is about to throw some of you into the prison. Ndiyaloyika ke lo xesha loba sizawuphoswa nasentolongweni, because selikufutshane ixesha lokuthi siphoswe entolongweni. Ubuya bungabukela kakuhle ujonge kwi-social media umuntu othi ushumayela ubungcwele, ushumayela uYesu, ngoyena muntu ugqwagqwa ubethwa ngamatye kwinto yonke. Once uthi iya ke ngoku kube into bangabana ibe semthethweni lonto yokuthi xa ushumayela uYesu ube ngumuntu who is like who will be taken to a prison, uyongena eprison ngenxa kaYesu. Then uthi ke ngoSathane abanye uzabafaka entolongweni. Zikhona futhi nentolongo abanye abasebefakwe kuzo. Ukwintolongo uSathane abafake kuzo, abanye zezoqhawula ifasting, abanye zezongathandaza, abanye zezongafundi iBhayibhile. Zintolongo abanye, they are already in the prison. The devil has already thrown them in the prison. Abanye babanjwe ngumoya wokuhleba besindisiwe, they are in the prison. Abanye, they are already in the prison of dating while they are saved, but basinsiwe but bayadata, they are in the prison. Abanye babanjwe bakwi-prison yongafuna uthandaza, bafuna uqhutywa ngokuthandaza, babane bemotivatwa ngokuthandaza, but umuntu akade engage ekuthandazeni abe ne-prayer life yakhe strong, because they are in the prison. The devil is tribulating them, is persecuting them. Now ithi ke ngoku verse number 11, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes shall not be hurt by the second death. Then ke ngoku verse number 12 abese sithi the compromising church. There is that compromising church, nalo libandle likhoyo elo elikhoyo apha emhlabeni, a compromising church. Ngomnye umzalwane, itype yomzalwane still nalena o compromise ngento yonke. Uba ngambeka ngaphi ya compromise, uba ngambeka ngaphi ya compromise. Xa umfaka phakathi kwabantu abakhonza amadlozi, ufika ngozenza ngathi hayi insindiso is not that awuzuzenza into zakho. Yo abona aba compromise abanjalo, not that awuzuzenza into zakho, abantu bayenze ngathi insindiso
into erongo asinothatha unokwazi ukhonza amadlozi because usinisiwe ntontoni i-compromiser leyo. It's a compromising church. uThixo uyakhala nge-compromising church. uba uyafika enkonzweni ufika kweli bandla kushunyelwa ngobungcwele, fika bengathi ungcwele apha, fika kushunyelwa khona ngegrace ethethelela izono, naye afika ngene kwigrace ethethelela izono. uba ngafika ngapha uyacompromise, akukho nto ayimeleyo lo mzalwane because uyi-compromising church. And then baninzi abantu abanjalo kwezi nsuku zethu zokuphila kwethu abazi-compromising church. umuntu ehamba nje akana-stand, akanandawo ame kuyo, akanandawo azazi into yoba mna ndime kulena into, ndazi uThixo engayifuni le, ndazi uThixo eyifuna le, ndazi uThixo engayifuni le. Ungumntu nje ongakwazi ubamba nto aqine ngayo, uyacompromise ngento yonke, compromise kumntu wonke, compromise ngento yonke. Uqhatha abazalwane, aqhatha abangasindiswanga, uyindidi nje yomntu ongayazi noba ngabana kwenzeka ntoni lo mntu. Don't be that kind of person. Don't be that kind of person. Bufika apha kuthethwa ngezinyanya, kuthethwa ngamadlozi, nawe uyangena kuloo ncoko leyo and uhlomle nawe into yoba hayi ezinye izinto uThixo engafikanga nyani, uYesu angafikanga nyani, ezozibetha ezo zinto. Xa ufika kubantu abafika baxele bethetha iBhayibhile, bethetha izwi likaNkulunkulu uba you can never serve uThixo nezinye izithixo, nawe uyafika nawe uyatsho angeke uThixo umsefe nezinye izithixo. Yazi ubugqibotsho phaa usithi noba singakhonza yonke into, noba singazenza ezinye izinto, but ngoku ubona abangcwele nawe uzenza ngcwele. Uyayazi khona umhlabelo kaTata uShongwe othi bheka wenzani, bheka ufunani, bheka ubheke phi, ilanga lingekatshoni lakutshonela emini usalaqaza. Kunabantu abalaqazayo xa bebona kubhekwa ngapha ayahamba bheke ngapha, xa bebona kubhekwa ngapha bheke ngapha. Naye uyacompromise, lizawutshona ilanga emini, lizawutshona futhi usacompromise, usenza loo compromise yakho, litshona ilanga. Uthi uJongwe lizawutshona ilanga, lizawutshona ilanga, uyicompromise ungena stand, lizawutshona ilanga, lizawutshona ubamba uyeka, lizawutshona ilanga. Uthetha ngeoil, xa ubona abantu abathetha ngeoil uzikowuta eBhayibhileni ioil, xa ubona abantu abazikowuta eBhayibhileni, xa ufika kukho abantu abathi uYesu simkhonza ngomoya nangenyaniso, nawe ufika utsho, lizawutshona ilanga, liza kutshonela futhi ungamanga ndaweni, ungekho ndaweni, likutshonela ilanga ungamanga ndaweni, because you are this kind of compromising church. You are a compromising church. Xa ufika kukuthethwa ngendaba yezinyanya kuthiwa hayi akunqulwa zinyanya, akunqulwa zinyanya, nawe ulapho. Xa kuthiwa hayi singabakhonza iBhayibhile beka uyihlononyoko ukuze imihlako yande emhlabeni. Mamela abazali bakho xa besithi amokwenza izinto zamadlozi tontontoni, nawe bese usitsho litsho ilizwi lithi beka lithi ye mzalwane ocompromisayo, ye mzalwane ongena stand, ye mzalwane ongayazi into uma uyithethe noma ungayithethi, lizawutshona ilanga. Xa baye egoli uyegoli, imagine uba umuntu ume stopini kwi-bus stop, xa kuthiwa nantsi ibhasi yasegoli iyafika, uyayimisa ugibela nababheke egoli. Noma kungathi wakufike eyaphi ibhasi uyayimisa ugibela naba babheka kuloo ndawo, because awuzazi uba ubheka phi. Kanti xa ungumntu ongacompromiseyo uyazazi uba ubheka phi. Even kwa i-crowd yabantu abakusarawundileyo, icycle yakho, you know how to choose your cycle, abantu ocommunicate nabo, because of you know ukuba uyaphi. Kodwa xa uyicompromise awukwazi nochuza nabantu ononcokola nabo, awukwazi nochuza nabantu onocommunicate nabo, onoconnecta nabo, because uyicompromise. Xa ufika kubantu abajolayo ufika uthethelela umjolo, uneetshomi zabantu abajolayo ungajoli because uyicompromise. Uneetshomi ezingabantu ababusa izithixo, ungabusi izithixo, uyicompromise. Yazi kunabazalwana abaneetshomi ezingamagqirha, intoni igqirha ngesizulu, inyangi. Baba kukhona abantu abaneetshomi, friends ezizinyangi, esithi umuntu usindisiwe phethe iBhayibhile une-friend eyinyangi because uyicompromise. Xa une-friend enyangi yintoni ozoyincokola nenyangi usindisiwe, yintoni ozoyincokola nomntu ohamba yokomba amayeza ezintabeni nasemahlathini, enxiba izikhumba zenyoka, enxiba izikhumba zengwe. Yintoni ozoyincokola nomntu onjalo usithi usindisiwe? Ayikho, because uyicompromise. Uzoba yicompromiser adabuye uYesu xa ungumntu ongazuphenduka. Then iBhayibhile ithi ke ngoku, and to the angel of the church in Pergamos
write these things and say, he who has a sharp two-edged sword, I know your works and where you dwell. Ndiyakwazi apho ukhoyo, ndiyakwazi futhi apho uhlala khona. Where Satan's throne is, apho khokho ni throne kaSatan. Sengathi uthethwa ngeSouth Africa. Phofu mangathi South Africa, sengathi uthethwa ngomhlaba wonke. Uba ngabheka kule province eSouth Africa, ingathi throne kaSatan ime apha. Uba ngabheka kule kai province, ingathi throne kaSatan ime. Uthi uThixo, ndiyayazi indawo ome kuyo uba ithrone kaSatan ilapho. And you hold fast to the name, to my name. Though ithrone kaSatan ilapho, kodwa wena ubambe igama lam, uhleli kulo igama lam, usancoma apho Thixo. And did not deny my faith, even in the days in which Antipas was a faithful martyr, who was killed among you, where Satan dwells. Apho uhleli khona uSatan uhlala apho. But I have few things against you. Zezi zinto ndifuna sifocus kuzo. Because you have there those who hold the doctrine of the Balaam. It doctrine is very important. uThixo uyakhala ngedoctrine ezingezizongwe zakhe. Uthi ngenxa yokuthi wena ubambe wagcina idoctrine kaBalaam. Ndiyayazi yonke imisebenzi yakho elungileyo, but wena ugcine idoctrine kaBalaam. Kukho idoctrine ezifundiswayo. Yabona apha ku social media kunabantu abane doctrines ezidifferent. Abanye ungayazi noba bazikhaphe ezo doctrines zabo ezingekho sescriptures, ezingekho seBhayibhelini. Uzohamba ugcine ezo doctrine ezikaSatan. Uzawubona uThixo uthi lento ndiyayicaphukela lento yokugcina kwakho idoctrines kaSatan. Une-doctrine ezikhupha abantu kuYesu. Kodwa hayi ufike uxoxwa, yabona indlela ekuxoxwa ngayo kule social media ikindike ngelinye ixesha ndiqonda uba ngase ndingayivuli noyivula i-social media. Uba ngavela ngapha kuyaxoxwa, uba ngavela ngapha kuyaxoxwa. Xoxwa nangezinto obona uba ezinto ezixoxwa noxoxwa azange ndayibona mna eBhayibhelini nakancinci into yoxoxwa ngomthandazo. Xoxwa ngomthandazo, ubona kuxoxwa ngomthandazo apha. Akuthixwa kuyaxoxwa kwi-debate ndiqonde hayi eli lethu ilizwe eli xesha lesiphila kulo andiyazi uba yintoni lesikuyo ngoku. Xoxwa ngomthandazo, ukutshona ilanga kubetha u-2 uvula iphaneli ingaka, xoxwa ngomthandazo. Omnye aphikisa hayi umthandazo awukho nje, hayi omnye akuthixwa kuyaxoxwa ngomthandazo. That's why uPawulos wathi xa ethetha noTimothy wathi ungazingeni ingxoxo-mpikiswano ezingasimntu ndawo eziphembelela ingxabano. uThixo engokhala ngedoctrine, idoctrine yigadi idoctrine okuyo, even nakwibandla okonza kulo yigadi idoctrine ezaxabanisa noThixo, because uThixo uthi apha eyona nto ndiyicaphukelayo apha kuyo le doctrine kaBalaam uyigcinileyo, because kukho idoctrine eziphuma phantsi komhlaba, phantsi komkhathi, phantsi kolwandle. Idoctrine umfundisi afundisa idoctrine ephuma phantsi kolwandle ebangela ukuthi abantu bangaphili ingcwele. That is the devil's doctrine. Kwi-doctrine ezibanga into abangabana kunto kwenziwa isithixo nabefundisi. Idoctrine umfundisi enziwa isithixo, ubona uba uthathele phaa to the point yokuthi wenziwa isithixo. Naxa bengqina abantu abangqina imandla kaYesu, bangqina uPapa, singqina uPapa usincedile, uPapa thank you Papa, thank you Papa, thank you Papa, thank you Papa. Hey, if you keep those doctrines ezingaphakamisa iKristu ziphakamisa ezinye izinto, uThixo unengxaki ngakuwe ngenxa yalaa doctrine uyibambileyo. Xa sizawuvala kodwa singagqibanga, xa sizawuvala singabaleka siye ku-chapter number 3, siye kwi-dead church, but it's gone i-church endiskiphileyo because of time. Corrupt church, but I think uMoya Ngcwele uzawulenza ithuba lokuthi zigqibezeleke noba kanjani noba kunini. I-corrupt church, khona i-corrupt church endiskiphileyo, sisuka kwi-compromising church, kukhona i-corrupt church endiskiphileyo, kube khona i-death church, i-dead church, ibandla elifileyo endifuna ke ngosithethe ngalo sizothandaza sivale. And ke verse number 1 ku-chapter number 3, and to the angel of the church in Sardis write these things and say, he who has a 7 script of God and the 7 stars, I know your works, that you have a name that you have the name that you are alive, but you are dead. Be watchful, be strengthened, and the things which be watchful and strengthen the things which remain, that are ready to die. For I have not found your works perfect before God. uThixo uba nengxaki xa ebona umsebenzi ungekho perfect. So sizovala ngosothandaza. Nabantu abathanda kakhulu promote into yoba asikho perfect.
I know that we are all trying. I know that sonke sincedwa nguYesu, but don't promote into yoba ubani usithi hayi sonke asikho perfect, because uThixo unengxaki nomsebenzi ongekho perfect. That is God. Ndithetha ngoThixo ke ngoku, andithethi ngathi, andithethi ngeengcinga zethu. That's why elalizwi bendilikotile kwincwadi yabasekorinte uthi ithi perfecting holiness in the fear of God. Unengxaki nomsebenzi imperfect. That's why even naxa uthandaza funeka uyi-avoid into yoba uthandaza umthandazo ongekho perfect. Funeka uyi-avoid into yoba uthandaza umthandazo wenza nje ongena meaning esuka deep down from your heart. Sizawuthandaza uthi ke ngokweli bandla, ndiyayazi imisebenzi yakho, unegama lokuthi uphilile kodwa ufile. You have a good name that you are alive but you are dead. Unegama. Then there are so many Christians in the now times that they've got a good name, that they are alive, they are dressing nice, they are speaking in tongues, they can pray in tongues, they can pray, they can preach, they can do whatever but that is the name, that is only a label that they are alive, but deep down they are dead. Uthi uThixo ke ngoku yena xa ethetha uYesu uthi unegama, igama likhona lona lokuthi uphilile but ufile. Uthi ke ngokuphakama vuselela izinto ezisele ezincinci nazo ezilinde uba zife, ngoba ndiyeza kamsinyana, andifumenanga imisebenzi yakho igqibelele ebusweni bam. Then xa edlula ke ngoku without reading, ndivale ngoyiBhayibhile yam. Xa sizawuvala, xa esithi phakama ukunika second chance, ukunika another chance, that you still have a chance to repent. If you are a loveless church, you still have a chance to repent. If you are a compromising church, you still have a chance to repent. If you are a dead chance, you are a dead church, you still have a chance to repent. If you are a persecuted church, you still have a chance to fight and win. So thandaza ngoku, we are going to close. Ungomphi kwabazalwane kuthethwe ngabo? Kukho lo owaswelekelwa luthando laqala, onconywayo ngemisebenzi kodwa uThixo akhala ngothando. Kukho lo otshutshiswayo njengoba besendithethile. Kukho lo wesithathu oyi-compromising. Kukho lo wesine ofileyo, onegama lokuphila but ofileyo. Ungomphi wena nzothandaza nawe? Uba uthi mfundisi, ndilivile ilizwi lanamhlanje, ndicela umthandazo, because I may be a compromising church, mhlawumbi a loveless church, mhlawumbi a persecuted church, maybe a dead church. Ndicela uthandaza nawe namhlanje. Ndizokwenza umthandazo wemvuselelo, ngoba uYesu uyakukhumbula une-relationship owawukade unayo noYesu ongasayivayo. Cela nje undenzele isayini yesandla wena othi mfundisi, ndiyawucela lo mthandazo, ndiyawudinga lo mthandazo, ndilivile ilizwi nam ndizibonile ukuthi ndiphi, ndicela nje uthandaze ukuze ndivuseleleke. Yimvuselelo le uYesu ayizisayo ngolu suku lwanamhlanje. uThixo akayithethi into engena sizathu esilungileyo sokunceda umuntu ngayo. Ezithetha nje ezi zinto unesizathu sobethakethe wena, esazi into yoba kunomntana ame ndamgqibela kudala, ndamgqibele siza kakuhle, wabethwa nguSathane. Ngoku ndifuna uyokomonyula. That's why ndithetha olu hlobo, ndifuna uyokumonyula umntwanam. Kunegorha lam endilaziyo. There is a warrior endiyaziyo epha kwiprovince ethile. Ndifuna uyokonyula la warrior ngolu suku lwanamhlanje. Sizothandaza ngoku. Wena sendiyazibona izandla. God bless you. Namhlanje phambi koba sothandaza, thatha isigqibo mntana sekhaya, uthatha isigqibo my brother, tata wam, mama wam, uthatha isigqibo sokuthi njengoba uThixo ethetha namhlanje, ndiyaguquka, ndiyasuka kwezi zinto ebezindibangela uba ndibe sentolongweni yesono. Ndiyasuka kwezi zinto ebezindibangela uba ndingabinathando lwakuqala, ezi zinto ezindibangela into yoba ndibe yi-compromising church.
ndibe leli bandla elicompromiseayo. Ndiyasuka ekubeni yoba ezi zinto ndiyasuka kwezi zinto ebezindibangela uba ndibe negama lokuthi ndiphilile okanti ndifile. Zothandaza ngicela nje sivala amehlo in the name of Jesus Christ. Cela wena mntu otshoyo enhlizweni yakho oqala phambi koba sothandaza zothi mna kodwa ndimamele njani ndinaye Yesu enhlizweni yami. Andisange namamkela uYesu okanye bendike ndamamkela uYesu but ngoku akasekho enhlizweni yami, ndabuya ndabackslide ebomini bami. Lithuba lakho ngoku Yesu ezokwenza inceba aphinde futhi akho ubuhlobo oburight kunye nawe. Wena mntu otsho uqala ndizoqala ndikwamkela uYesu. Wena ofuna ukwamkela uYesu thetha la mazwi emva kwami ithi Nkosi uYesu ndiyakwamkela ebomini bami, yiba inkosi nomsindisi wami, ndixolele zonke izono zami, ndihlambe ngegazi lakho, ndenze ndibe ngcwele. Ndiyazivuma zonke izono zam, ndiyawavuma onke amatyala am andenzanga kakuhle phambi kwakho. Ndiyavuma Nkosi uYesu, ndicela undixolele Nkosi uYesu zonke izono zam namatyala wam ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Cela uthandaza ke ngoku nawe sivala nje amehlo kwindawo esikuzo bawo ingcwele in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ndiyathandaza bawo wethu ophilileyo namandla ngalo igama likaJesu phezu kwalowa nalowa. Thixo wethu onamandla sibonga qala ngomyalezo uNkulunkulu othulile phezu kwale ndawo. Thixo wethu onamandla kule nkonzo yalapha ku TikTok. Nkosi uYesu ndiyabulela ngalo myalezo. Thixo wethu onamandla nceda ke Nkosi uYesu lowa nalowa, galela amandla phezu kwalowa nalowa kwabaswelekelwe ngamandla, kwabasifilisha befile emoyeni. Ungumvuseleli Thixo wethu, wena Nkosi uYesu walinqoba ithuna wavuka kwelabafileyo. Thixo wethu onamandla abakholwa kuwe abaye kufeni baye kubomini obungunaphakade ngegama likaYesu ndiyathandaza. Vuselela iSouth Africa yonke, kwiiprovinsi zonke zaseMzantsi Afrika bonke. Thixo wethu onamandla mababuyele kuwe abantu bakho, bakholwe kuwe, bagcwaliswe ngamandla okukholwa kuwe, ngamandla okuzukisa wena, ngamandla obungcwele. Ndithandaza ngalowa Nkosi onomoya wecompromise, ndiyawulimaza ngegama likaYesu. Idimoni lecompromise ndiyalilimaza ngamandla wegama likaYesu. Thandaza ngalowa oswelekelela uthando lwaqala ngegama leNkosi uYesu. I speak the power of restoration in the name of Jesus. Nthandaza ngalowa ophesethwa nguSathane, otshutshiswayo, okwi-challenge ezinzima ebomini bakhe ngegama leNkosi uYesu. Ndiyathandaza ndilimaza loo madimoni atshafisa ubomi bakhe ngegama likaYesu. Amangcwele ndiyathandaza in the mighty name of Jesus Christ. Hlangula ke Nkosi uYesu lowa nalowa, nika amandla lowa nalowa, empowerisha lowa nalowa. Ndithandaza even Father mongcwele nange-leadership yonke emzimbeni kaKristu Yesu wonke. Thixo wethu onamandla buyisa Nkosi moya ongcwele, umyalezo omnqamlezo ngegama likaYesu buyisa uNkulunkulu wethu onamandla, sound doctrine Baba wethu ongcwele, ukuze imfundiso Baba wethu onamandla ezifundiswayo zakha abantu, zibuyisela abantu ebungcweleni ngegama likaJesu. Baba ongcwele ndiyathandaza, ndiyakholwa right now ukuba wena sewenzile sekunjalo egameni likaYesu waseNazaretha. Father God, we thank you, we believe it is done in the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Hayi ke siyabulela ke bazalwane kakhulu ke. Ndizawucela ukuthatha inkonzo ndiyibuyisele kuthatha umfundisi uSifungu. Ndiyabulela kakhulu ngoba ndifumane lithuba lokuthi ndibe nani namhlanje ku live. uYesu oxolwa nisikelele ezintweni zonke ngamaxesha wonke, kwinto yonke nje bomini benu konwabeke nje, kube ngcwele nje, kube mandi nje in Jesus mighty name. Cela kubuyisela ke kuthatha umfundisi uSifungu in Jesus name. Siyabulela kakhulu umfundisi egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekusebenzisile egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga, siyabulela.
Ndiyacela ke bazalwane siba umfundisi eshumayele kakhulu. Andiyazi noba umfundisi ungakwazi nobuya kusasa for ugqibezela lo myalezo. Kanye uzobe ubhizi ngomso same time. Okay, tomorrow is Friday. Okay mfundisi mandivume. Okay ke bazalwane sibaye 212. So umfundisi uzophinda abuye kusasa. Tomorrow it's Friday. We asifane sibe nabo all live on Friday. So tomorrow we'll be live again 8:30 until ngelo xesha sophuma ngalo umoya ingcwele esinceda. Ngicela siphinde sibuye so that siqhubeke nale message egameni lika Jesu seNazaretha. Mfundisi, thank you so much for your time and we appreciate uNkulunkulu akubusise kakhulu. Bandla lika Christ will be back tomorrow. Ndiyacela ziba umfundisi eyishumele kakhulu indaba ye repentance. After repentance kulandela inhlambululo, uhlambulula. Remember ukuze ube completely delivered funeka uphinde uhlambulule, uthethe lento ekubambileyo, uthandazile, uthandazelwe. So istep esilandelayo sesibini ukuhlambulula so that uzova amandla kaMoya Ingcwele, uzova nencasi taste ye salvation, uzophinda ukwazi uhambela phezulu nomthandazo wakho, uzokwazi ba uphinde ube namandla egameni lika Jesu. So le message ke wena ufike late ngomso izabe ikhona ku YouTube, uzayifaka ekseni, ungahamba kuyo subscribe to our channel Pastor Q Sivungu phayana ku YouTube Pastor Q Sivungu Ministry. Usubscribe then soyifaka le message uphinde uzibukelele. uNkulunkulu anibusise ke bazalwane, siyanithanda kakhulu. Inamba yami ndicela bayibhala abazalwane, it's 071 94 98 702. Mandiyibize kwakhona, it's 071 94 98 702. If use Port Elizabeth khona apha awunandawo yokhonza, nanku umfundisi ukwela cala sePort Elizabeth udinga inkonzo ushayekile empilweni yakho ngasi kungakhonza ukhangela indawo, nanku umfundisi sePort Elizabeth ungam-inboxa naye ngegama lika Jesu seNazaretha. uNkulunkulu anibusise ke bazalwane, sanibona kusasa ngo 8:30. God bless you. Amen. Inamba siyithole ne? Kwabe befuna inamba. Abe befuna inamba bayifumene mos inamba ne? Abe befuna inamba bayifumene mos inamba ne? So which means ke siyavala. Siyabonga bazalwane, we'll see you tomorrow 8:30 ungakhohlwa. God bless you.